Mapaniguro nga temprano pa magin-andam na iton mga opisyal ngan katawhan ha posible nga tsunami emergency, usa nga information, education and communication campaign ngan workshop an ginpangunahan han City Disaster Risk Reduction and Management Office han Borongan dida han Hulyo 30. Ini nga aktibidad para ha tsunami evacuation plan in gin-organisa han CDRRMO ha pakigsumpayan han Office of Civil Defense ngan DOST PHIVOLCS. Dako nga panuyo han workshop nga mapahaluag an kaandaman han publiko, labi na ha oras hin sugad nga panhitabo, pagparig-on han koordinasyon han mga ahensya ngan mapadali an pagresponde han mga lokal nga komunidad pananglitan o ha oras nga magkaada hin tsunami. Kaya dapat lahat ng barangays po ay ma-capacity natin for tsunami evacuation. Dapat ang aim po natin, bawat LGU ay self-sufficient. The warning should come from you, kaya binibigay po natin lahat ngayon. Kasi kami nasa Manila, so the warning may be late. So, kayo po na at stake, from the mayor down the line, dapat po merong protocols or procedures on how to provide the correct warning para hindi tayo masyadong naapektuhan ng mga hula, mga Kaparte han aktibidad an pormal nga pag-integrar han ika-97 nga Community Tsunami Alerting Station o CTAS ha Philippine Tsunami Early Warning Systems. An CTAS amo an mode of communication para ma-apply an evacuation plan. Ig-ooperate ini han city o kundi man hiton LGU gamit iton ira cellphone o internet. For now, Barangay A lang muna yung nilagyan natin, and we are hoping that the local government units of Borongan will also provide. So, itong sa Barangay A po is being provided ni PHIVOLCS as the sample. Then, ire-replicate ng LGUs to other barangays na may tsunami, no? Tapos, isa sa requirement po natin sa establishment, it should be communicated to every individual what it is all about. Just to erase yun pong paniwala nila na it is automatically tutunog once it sense a tsunami. Hindi po kasi ganon. Community tsunami alerting station are being manipulated or operated by the city. Sila ang magpipindot using their cellphone or using the internet. At lahat po yun ituturo natin ngayon. Tapos ang outcome, so na-establish na natin yung CTAS, it's a form of communication for them para i-apply nila yung evacuation plan that we are going to craft this time. Gagawa tayo ng mapa kasi sa bawat tunog ng siren, pinindot ng LGU o pinindot ni PHIVOLCS, dapat merong nakahanda kung paano mag-evacuate ang mga mamamayan ng isang barangay. An syudad han Borongan an syahan ha bug-os nga probinsya an gintagan hin higayon para hini nga aktibidad, tungod han potensyal nga peligro han tsunami ha lugar. Masunod naman nga kakadtuon iton bungto hit Can-avid. Napili an Barangay A komo pinakasyahan nga bubutangan han CTAS, dara nga nahirarani gud ini hiton baybayon. Ini nga istasyon in may-ada tsunami siren nga nakakabit ha poste. Papatunogon ini in kaso may-ada hitabo nga tsunami para magin alerto ngan mahibaro iton katawhan. Igintutdo hin mga eksperto tikang ha DOST PHIVOLCS Manila an mga peligro han tsunami, paunan-o gin-ooperate an CTAS ngan an mga early warning systems ngan evacuation procedures. Nag-atender ha workshop an mga opisyal han mga barangay sakop han syudad, mga representante han PDRRMO ngan iba-iba nga MDRRMOs ha probinsya, sugad man an iba nga mga emergency responders ngan mga disaster risk reduction stakeholders. Tikang ha syudad it Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.